ZRA Eastern Command tawh pen hih PDF Zoland i cih zong amyotha yi ah pen ei pum khat sa khat, si khat sa khat, ve khat phung khat, lawm le gual vive i cianga i kipankhawm loh, i bangcia i kipawl loh theih loh hun hong tung ding e. Ut ta kei leng tung loh phamawh maw. Hih CNF ohsu in zong SAC mah mai biak kik dingin ah NCA hong lut kik dinga tuna a kithawi ta uh ahi ve. Tuna Tonzang a CNA tawh a kizomte khawng zong SAC tawh a kizom kik ding, automatic a hong suak ding, a pute uh kizom le maw. KIA la hat mahmah ta, AA la hat mahmah ta, Chin State la CNF maw, Chin Brotherhood maw hat mahmah ta. Hih gam thum, hih state thum pen suakta dingin kipawlin gam thak khan piang ding hi khawng a ci mawkmawk om e maw. KS Lian YouTube channel panin ah March kha 27 ni tuni in ah a thakin ah khatvei hong muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah thuthang pawlkhat i ngaihsut khit, i ngaih khit tak ciangin ah Zomi Women Power te lam pan amau i a live luanna sungah maw, Pu Khat Thang a thudotna, Kawlgam sung galvai, ama i muhzia tuamtuam le mailam a Zomite i kalsuan zia dinga kipan koici ciang dinmun tung thei ding cih pawlkhat a gennate zong ngaisuk ni ci-in ah a video et ding hong gen masa pak hi ing. A masa in ah thuthang i gen ding khat a pen March kha 24 ni a hih US gam sungah maw, Florida ah naupang kum 11 ahi Chin lamte hi in ah, a Nehemiah Van Pek Thang kum 11 pen thau a sukna uh pan sukhial kha uh ahih manin ah, a thau tangin ah hong kha citciat kha ahih manin ah a nuntakna hong bei lawh hi ci hi. A thupiang dan ahih leh pen amau i omna ahih leh Indiana pine state panin ah a Florida pen amau i meltheih tanaute kiangah mopawi sim dingin ah a pai ahi hi. A ciah lam uh tak ciangin ah meltheihte kiangah bangin ah amau i huan sungah a hih thau, a hih US lamah omte i theihtheihsa mah amau pen thau nei khawng tam peuhmah in ah hih sabenna khawngah a zat uh mate. Hih sa uk, gansa uk mate, gamvak ukte khawng in ah pen thau pen a kinei hamtang hi, hih US a omte pha deuh in ah. Tua amau i thau sinna ci dia, hih a huang sungah maw, a thau khoihkhoih i ding hi ven, a lawn khial kha. Thau tang om lo sa maw bang maw thei lo. Sukkhialhna hangin ah hih Salai Van Pek Thang pen hong kha citciat ahih manin ah a nuntakna hong bei lawh hi ci-in ah Zalen Media in a suahsakna nei maw. Tua hi in ah amau pen nidangin a omna pen Kawlpi panin ah a khangkhia khat uh hi ci maw. Hih sanggampa Van Pek Thang pen a unau sungah a u pen khat maw, u pen khat ahih manin ah a nu le pa in ah zong pen na sa mahmah ding hi. Nu le pa tate, ta nei khensate in ah, a dangte it lohna ci lo hangin ah u pente pen a zong a suak cil, a suak masa pen ahi tung, ahihna dungzui in ah maw zong ki-it mahmah phadiak ahih manin ah a nu le pa in ah na sa mahmah ding hi. US gam sung pen amau thau khawng pen lei thei ci ni maw, kumpi phalna tawh bek hi sam in ah, mawk lei thei bel hi sam lo maw. Tua hi in ah a naupang khawng pen a suksak het lo ding. A uk taktak le a susute bek mah in hih ding, tua lo pia pen thau tang khawng omsa khawng a maw, i hih het loh ding zong thupi mahmah hi. Tua ciangin ah a banah thuthang khat ah pen hih India kumpi lam panin ah Tamu le Moreh kikal gamgi dungzui khempeuh pen a sikling daikaihna nei dingin ah kipan ta hi ci hi. March kha 25 ni a kipanin ah hih gamgi Tamu le Moreh kikal pen a nasia takin ah bangci dia khak dingin ah gelna nei ta hi ci-in ah khuasung mite in ah genna nei maw. Tua hi in ah hih Kawlgam le India gamgi khat le khat kikawmna pen nidang sangin ah vankham tuamtuam hi ta leh guih theih kham theih thau a kipan mate, nesat teng pen hih gamgi pen totna baih, bangci dia nuam takin a kitawn thei mawk ahih manin ah hih dungzui in ah India kumpi in ah khak ding pen a gengen ahi hi. Tu kha 25 ni a kipan hi in ah Tamu le Moreh kikal maw, Hih amau i khak sawmna pen Tamu panin ah hih India lam Manipur lam pai theih nadingin ah a kizang penpen a mun hi ci-in ah mipite in ah genna nei hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah hong khak le pen mipite a dingin ah pen haksatna lianpi a kituak ding hi ci maw. Van lei van zuaknate pen ut bangin a kipai thei nawn lo ding ahih manin ah a Tamu lamte a dingin pen tampi tak buaihuai tawm mahmah ding hi ci-in ah genna nei hi. I gengensa mah bangin ah hih Tamu lam bek hi lo, hih ei Chin State tawh kizopna mate, a Mizo gam tawh gamgi dum zong hong khak ngeingei ding hi. Ahi zongin ah bang hun ciang cih bel om nai lo hangin ah amau Mizo gam kumpite na lengin ah zong hih dingin ah thukimna nei pian mawk ahih manin ah ei Zomite a dingin ah haksatna lianpi khat i tuah nading zong hong hi thei ding hi. Tua ciangin ah a banah thuthang khat ah pen hih Min Aung Hlaing in ah a galkapte zat ding maw, hih kido kikapna sung ci ziau nei tomin ah galvan leina zat ding 2025 le 2-6 a dingin ah kum dang sangin ah tampi tak khat dingin ah March kha 24 ni hih bandazi tawh kisai maw, tomin ah hih sum lampang tawh kisai ci mai dih a, i pau a tua tawh a kisai thukikupna a neihna sung vuah Min Aung Hlaing in a pulak khiatna nei hi. Kawlgam sung daih nading le a kidal nading a kipan galkapte i thahat theih nadingin ah a budget-te pen a kizang ahi hi ci hi. Hih a pulakna sungah pen bangzah kikhan a bangzah zang ding cih pen genna nei lo maw. Tua hi-in ah hih galkapte i zat ding a kipan hih Kawlgam sunga pilna lam hi ta leh cidamna lamte i zat ding a hih sum le paite pen a kikhan ding hi ci-in ah zong Min Aung Hlaing in a pulak khiatna nei beh lai maw. Ukna kilak zawh pen galkapte in ah a kum khat khit kum khat amau i zat ding sum le paite pen a kum a khan cihta khangsak maw. 2023 le 2-4 sungin ah pen galkapte i zat ding Kawlgam sum in ah billion 5600 bang zang hi ci-in ah pulak khia hi mah leh 2024 le 2-5 sungin ah pen bangzah zang a, bangzah kibehlap cih pen pulak khiatna nei nawn lo hi. Tukum in ah zong 2-5 2-6 maw, 2025 2-6 te ah zong hizah kizang ding hi, kum dang sangin ah hizah kizang, kibehlap ding hi ci-in ah zong gen tuanna nei nawn lo hi. Tua hi-in ah hih Kawlgam sunga mipi galtaite a kipan a huhna tuamtuamte le a kisapna zat ding pen a kigawm in ah billion maw, 215 bang zat dingin a phalna a kinei hi ci-in ah zong hih taden media te in ah pulak khiatna genna nei hi. Tua hi-in ah hih Kawlgam sung pen kum khat khit kum khat a mipi galtai le tam tektek ci ni maw. Hih Kawlgam sung sipuazi lam, vanlei vanzuakna lam la kiam tektek, a sum la man nei lo tektek pian hi mawk ahih manin ah a galkapte lam panin ah zong amau a budget ci ni, sum le pai pen a kikhan hi, kizang hi a cihcih uh hangin ah pen amau i zat ding a zat nop zahzah a zang hi lel in ah hih zah zang ding cih zong a bangci dih a ciangtan nei lo hi lel maw, a pulak pong uh hang. Ama ut vua le a ut zah uh a zang hi lel in ah hih a zatna uh te pen hih Russia le India tung panin ah galkapte i van zat ding, van hoih nono a tam man theitheite pen lei nadingin ah sum el zenpi khat pen a zang uh maw. Tua hi-in ah mun ci teng a gal lel kawikawi ci ni maw. A mun khempeuh i cih ciang kido kikapna omna pen tawh ding lam pen manawh lo zaw in ah lelh ding, lelhna vive. Ban amau i thaupi neih sunsunte khawng zong pen sup cihta sum in ah diakdiak zakhaite bangin pen amau zah khop mai in ah zong tun thau khawng, thaupi khawng nei kik ta ci ni maw, a laksak teng uh tawh. Tua hi-in ah amau pen galkap Min Aung Hlaing in ah a lei behbeh kei a le a lizap ci ni, nidang ciangin a zat beh ding zong tam lo ding. A mun khempeuh a puak kawikawi ahih manin ah gal sungah zat pah ding ci ahi lo, a lizap ding maw, a phualpi a koih ding ci mai ne tom inah, tuate pen a lei loh phamawh ahih man inah, a sum le pai pen a hih theih zah vua a zat loh uh a phamawh ahi hi. Tua ciangin ah hih Min Aung Hlaing inah hih amau i thu kikupna sung ci ni maw, hih Kawlgam sung galvai dinmun le hih Kawlgam ki-ukzia tawh kisai kimuhkhopna ah a genna pen December kha kal thumna le kal tawpna panin ah pen hih election maw, kiteelna neih dingin ah genna nei. Tua a kal tawpna panin ah maw, tu kum 2020 December kha kal tawpna panin ah mai kum January kha kal masa le kal nihna ciang kha khat sung a hun lai-in ah me kikhiatna maw, kiteelna kinei ding hi ci-in ah hih Naypyidaw ah Kawlgam sung a gamvai dinmun kikupna sungah a neihna vua maw, pulak khiatna nei hi. Tua hi-in ah hih a khia ding peuhmahte pen a kum 18 hi dingin a genna nei in ah, tua a khia dingte min saziante pen hih nungin a census, mi sazian kidonna ci ni maw, min kilakna sungate pen a hel dan ding uh hi tuakin ah, tua tawh kisai electronic voting machine ci-in ah, hih mei bang ci dia, ei pa amau koi ci zat sawm hiam, internet lam tawh la hi kei ven ah, electronic tawh kisai, electronic tawh zang ding ci maw, hih me piakna pen. Tua hi a ni khat ni nih sungin ah pen bang ci a manlang mahmah ding hi tuak hi, hih ama i gen dan a bat le maw. Hih bangin ah a hi thei bangbang ci ni maw, mahiaya awng ci ni, Kawlpau in ah, bang ci dia, teel hamtang ding mah le kiteel hamtang dingin ah gelna nei in ah, tua tawh kisai NUG lam pan hi ta leh hih galkap a do kik ci ni maw, PDF thau tawm, thau tawi tuamtuam a kipan a mualtung mi thau tawi te in ah, pawlkhat in ah hih bangin ah kiteelna hih sawmna pen official hi lo, ama i deihkaihna le amah man ngah kik ding cih ngimna tawh ahih manin ah hihte pen kisang zo lo dingin ah, a kiteel theih loh nading, PDF te huam sung mun tuamtuamte maw, PDF te thahatna tuamtuam ci ni, thautawite thahatna tuamtuamte pen bawlsak loh dingin ah zong thautawi group tuamtuamte in ah zong genna nei khin in ah, tu laitakin ah pen Shan Pyine sung mun pawlkhat a kipan Kachin Pyine, Chin, Rakhine, Mon, Kayah, Kachin, Sagaing, Magway, Pakhu, Mandalay, Tanintharyi cih bangin ah munmun ah pen buaina om kawikawi maw. Ahi zong hih zanggam sung taktak lian ah bel, PDF te ta le thautawi tuamtuamte bel hat luatna nei lo ahih man ah Kawlte i tenna tamzaw bel bawl thei kha le kilawm hi. Ahi zongin ah, bom khawng tawh kilausak cih bang hi le zong, a mi zong bel vak pai nuam lo dei ve. Ana tak kai ding ah, a khesak ding cih bang hi kei le pen amau a dingin ah zong a awng mian nading ci ni maw, a tangtut nading hih kiteelna vai ding ah zong pen haksa mahmah ding hi. Tua ciangin ah a ban ah hih Chin Pyine Thantlang ah a om ahi maw, galkapte tawh kipawl in ah Doctor Mu Thang a kici, ama i inn le lote pen CDF Thantlang in ah ka laksak uh hi, ka teng uh hi mate ci-in ah March kha 24 in ah pulak khiatna nei hi. Hih Doctor Mu Thang pen hih Thantlang myo hal nadingin ah a halte tawh kipawl hi. Galkapte pen tha pia hi. Mipi tungah ut bangin ah hong bawlte tha pia hi cih tawh hih CDF Thantlang te in ah a inn le a neihsa huang teng pen a teng uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah Thantlang myo sungah maw, mipi khat in a genna pen, Doctor Mu Thang pen nunglam in ah zong hih Thantlang a dingin ah bangci a thunei mahmah khat ci ni maw, tua khat in ah om ngei hi in ah, hih Chin Pyine sungah makai, okkothahpi in ah zong om ngei khat ahi hi ci hi. Chiang Kai-shek lam ah maw, makaipi in ah zong om ngei khin in ah, hih aana teng ukna kilak zawh pen amah pen mipi lamah om lo in ah, galkapte tawh kipawl in ah nasem khat ahi hi. Hih bangin ah a mipite tungah ukna la bek hi lo, ama i khua le tui mahmah zong mei tawh kihaltum hi mah leh, hih bangin ah thapiakna hangin ah ama i lampite pen a bingzaw in ah ama lampi mah a zui hi lel hi ci-in ah a mipi khat in ah hih bangin a genna nei maw. Tua hi in ah hih Doctor Mu Thang pen 2021 hih a ukna kilak zawh a Thantlang miuk sungah maw, Zi veng sungah a om hi in ah, sikhan zong a hong khat ahi hi. Tua hi in ah hih Thantlang miuk lam a mailamah zong hih lo honpi khat zong neih tuak hi. Thantlang miuk sung mahmah na lengah zong inn pawlkhat le huang pawlkhat zong tampi tak nei hi ci-in ah zong mipite in ah genna nei maw. Tua hi in ah hih a neihsa khempeuh pen CDF Thantlang in ah a laksak gai ahi hi. Amau i gamvai kimawl zia hiam bel thei lo maw. A ken thei lo takpi uh hiam bel thei lo. Zong a ken khial takpi zong hi thei lah. A kineih, bangci dia thupaipi a zong a kineih bek zong na hi thei in ah. Bang hiam cih leh tu laitakin ah CNF te makaih nuai a Thantlang cih khawng maw, hih CDF limlim a tamzaw pen CNF te makaih nuai hi in ah, amau tu laitak pen galkap pen do nawn loh dingin ah thukimna zong om khin a ci zong om hi. Tua hi in ah hih CNF te lam panin ah zong hih bangin ah a galkap do lo cih tak ciangin ah zong amau zong na kithukim gai lo thei maw. Pawlkhat in ah hih ei Zomi thautawite ZRA le PDF Zoland te khawng zong hih bangin ah kiuitui lo a kitawngtawng a kikohkoh a i omte pen Khalkha lamte in ah a kineih hong sa ci mawk hi. Hih danin tuat leng pen amau zong en hih dan a laikhawk suah gawp tak ciangin ah a kineih khawng zong kisat mai thei maw, amau pen ei tawh tuatna pum khat ci ni maw, amau gamvai a makdawkna uh zong a masak zawk mah bangin ah zong gamvai zong tampi zong na mukhol veve ci ni. Ei pen amau nungah kiom den in ah zong kipumkhat zo lo phadeuh phadiak. Tua ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah a kineih zong hi thei, lam khat pan zong a mi a kilem lo takpi zong lah hi thei ci ni. Tua hi in ah i gen nop a pen ei bangin ah a kilem lo takpi pen hi khol lo kha thei ding cih um a huai zaw pian maw. A sak mah bang ei zong a kineih ding khawng i sak haihai loh ding le a takpi zong i sak tuan loh ding maw. I tehkak theih ding i thupi cih nopna hi. Tua hi in ah hih CNF te pen tua tu kha 24 ni Naypyidaw a kibawl hih gam sung daih nadingin ah kimuhkhopna ci ni maw, thautawi tuamtuamte kimuhkhopna sungah pen CNF te i makai doctor khat ahi Ngun Cung Lian le hih sanggam Sihzangte lam panin ah Pu Zo Zam zong a kihelna pen social media ah hong kipholak khia hi. Tu laitakin ah Kawlgam galkapte in ah gam sung daih nading gelna a neihna dungzui le kiteelna neih ding zong nasia takin ah tu in ah hong pulak ci ni maw, tuate pen bangci le a thukimpih a thauhkhan tawh kibangin ah amau pen a thu bek hi nawn lo, a mi ngiat zong va pai in ah va kimu mawk ahih manin tu laitakin ah CNF te i minsiat mahmah kawmkal man hih bangin ah a pai tak ciang pen amau galkapte tawh kiuitui ding pen a 70% kim bang bel tichia mahmah ci leng zong kikhial nawn lo phial ding dinmun tung to ta hi. CNF, CNA te pen amau CB tawh kikhen ta ci ni maw, CDGC panin ah amau pen deih bangin ah thu hong zek theih nawn lo a, nak sep nawn lo tak ciangin ah hong paikhia vingving in ah, CC ci-in ah hong phuankhia vingving hi. Tua tak ciang amau a zahtak, amau i pattahsa taktakte ci ni, amau a lau ci ni, amau a beel thautawi tuamtuam a ningnengte, PDA cihte pawl, CG cih dan a thautawi a tam lote in ah hong beel bek in ah thautawi a picing zaw deuh le a teivang zaw deuh ahi Mindat te pawl maw, Kanpetlet cih a kipan Matupi, Falam, PDF Zoland a diakdiak hi teng bang phadon pen amau i thuneih nopzia te thei uh ahih manin ah va beel nawn lo ci ni. Ahi a hat zaw deuh teng amau hong kipawl tak ciang pen CNF te zong a deihzah in hong zong thahat nawn lo, tua banah hih CB ci-in ah tua gen khong a teng pen e, Thautawi phoih nga a tamzaw deuh teng pen hong kigawm bek tham lo amau a kipawlpih ding ci ne, hih galvai lamah a makaih dingin a zakhaite tawh kithukimna ci ding maw, a zakhaite huhna ci ding hiam, tua khat tawh hong kipawl tak ciang pen a Chin Pyine Sottan lam maw, tua hong pai lam teng pen hong vik gai zo tak, hong vik gai zo ci ni maw. Tua hi in ah hih bangin hong hih tak ciang CNF ten zong Thantlang zong kap dingin ah hong hanciam mahmah hi ta leh amau i ummawh zah sang haksa zaw. Ahih manin ah tua zawh pen tu dong hong kap nawn lo hi. A kap nawn lo tak ciang hih Zogam lamah hong let to ci ni maw, Tonzang khawng hong la to banah hih ZRA te khawng nawkkhiat ding hong sawm ci ni. A diakdiak amau ZRA te a hua lua in ah, bangci dih a kap mang nuam ci hi khin pah lo in ah amau mun le mual a deih man hi lele tom, a tomin a gen leng maw. A hua lua ci lo mun le mual deih in ah hih Mizo gam tawh nesat teng khempeuh pen a deih uh hi lele in ah amau a ciau a lak zawh peuhmah pen a hih ei Zogam lam dungsuk khempeuh maw, Hualngo ten ka huang uh hi cih a cihcihna lam uh ci ni, hih Bukphil Dalkhai dungsuk teng cih bangin ah amau i mun le mual ding pen nuamtakin a gamtat theih nading le hih sum le pai vai lam ah maw, Chin Pyine sunga sum lut teng khempeuh amau uk nuam ahih manun ah amau i omna lama galkapte kap lo in ah ei Zogam lama hih Tonzang hong la to ci ni, tua bek tham lo hih ZRA te pen hih CNF te i mawhpaih theihtheih nadingin amau SAC tawh kiuituina ciang khat na nei mawk ahih manin ah paulap ding pen hong lem toto ci ni, tomin ah tua tawh hong kikap toto in ah amau galkap tawh buai ding peuhmah lem nawn lo ci ni maw, buai mah hi leh zong amau Thantlang le Khalkha kapkap kal a amau CB te hi ta leh, hih thautawi dang tengin amau mun le mual na nei gai khin ding cih pen na tel uh ahih manin ah amau a ding pen galkapte tawh kipawl tingtengin hi lehang ei a dingin ah, gam sung galvai kimawl zia ding pen lem mahmah ding hi cih a muhna uh hong suak ta hi. Mailam a bel bangci danin ah hong lem, bang hong kalsuan to ding hiam cih bel gen theihna om nai lo maw. Hong kipawl phial mah hi leh zong hih CB ten ah a dang teng pen uk hel la a ngahna sunsunte zong mun le mual nei tengin ah hong kap kikkik le amau ding pen nidang ciang mun om nawn lo kha ding hi. Kawlgam bupi et theih dingin ah zong om nawn lo ci ni maw, amau galkap tawh kipawl hi ta ahih manin ah a kikap mang zongin ah kuaman en khial nawn lo ding cih hi zel in ah amau i gamvai kimawl zia le amau lungtup bel a khat bel om sam in cin mah i muhsak zia, tua dan ciang gen pak hi ni. Tua ciangin ah a banah, CDF, CDM Sizin Sihzang ten amau i ukna huam sungah pen nitak nai 6 pan zingsang nai 6 kikal peuhmah pen cycle hi ta leh, mawtaw vanpua tuamtuam, hih biakna lam cih dan a pai peuhmah pen March kha 24 ni a kipan pen pai nawn loh dingin a laisuahna nei maw. Tua hi in ah pai loh phamawh, nawk loh phamawh ahih leh pen CDF Sizin thuneite tungah zaksakna nong neih nading un ah kong gen uh hi ci-in ah zong laisuahna nei hi. Hih CDF Sizin te i omna ahih leh pen hih Kawlpi pana kahto Taingen kim khawng hi lo in ah amau bel mun le mual gina a nei khat zong suak kik bilbil ci ni maw hih CDF Sizang te pen. Tua hi in ah amau nidang ciang bel hong koici kalsuan uh hi diam bel thei khang hih Sihzang te zong pen. Ahi zong amau tu laitak ciangciang bel Ciau le Kawlpi kizopna lampi khat bel ngah kha bilbil ahih ciang hampha ci ni. PDF te khawng pen hih dan a lampi gina khat uk kha lo mawk ahih manin amau CNF te i vaksa lo buang a nek le dawn ding uh zong pen haksa mahmah ding maw. Hih CDF Sizin Sihzang te bel kuaman amau i miten zong deihtakin huh ta kei le zong hih lamsap hangin ah zong nungta zo lel ding. Tua hi in ah amau pen CNF tawh kipawl sese nidang ciang bel Zoland bek tawh kipawl thei le maw. Ahi zong amau pen CNF te i pattahsa le thaupiaksa tawh kalsuan ahih manin amau i zahtakna zong tampi om ding hi cih hi. Tua bek tham lo, tu in ah Ngun Cung Lian tawh maw, Salai Ngun Cung Lian tawh Pu Zo Zam pen hong kithuah ta lailai ciang amau bel nidang ciang bang koici kalsuan ding hiam. Hih Sihzang mipite in zong a awiawi mah hiam mete. Hih galkap ukna kideih lo a kidodo laitak amau kipawl theih nading kikupna khawng va pai lai cih mawk pen a lem het lo ci ni maw. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah galkap tawh kipawl ZRA te cih cih sam amau va kimu in ah mi theih ding va pai cih lian zong nuam sam lo. Kipawl cih theih ding a la a lai a bang cih bang kithukimna om lo maw. Kipawl lo ci leng la la kikap lo cih dan hi kawikawi in ah kipawl a ci thei a cite ding a kipawl, kipawl lo a cite ding a kipawl lo ci ni. Hih Ngun Cung Lian te pawl, Pu Zo Zam te pawl pen kipawl cih thei amau i makaihna thu kikupna va pai cih mawk pen kipawl taktak ahihna maw. Tua khat etkak theih ding ci ni. Tua ciangin ah a bana thuthang Zogam lam pawlkhat, Zogam sung thuthang ci ni maw, pawlkhat ah ahi online tungah bangteng suak hiam cih leh hih CNF te pen hih Zogam lam pen manawh ding ci di a, vik toh kik ding na gelna nei a ci zong om hi. Mi 400 bang pen kikaikhawm in ah nawk toh ding in ah thu kiza hi ci hi. Tua hi in ah amau bel Ciau pan ah, a Ciau bel, Ciau pen kiphualsatna pi khat a a neih uh maw, Ciau pan in ah Laitui lam hi ta leh hih Bukphil lam cih khawng pen nuam takin ah a pai theihna uh lampi hi in ah, a diakdiak bel Bukphil lam bel tawn hamtang lel ding maw. Amau pen hih bangin ah Zogam pen hong nawk tohna pen dinai gensa mah bangin ah mun le mual deih banah ZRA te lam pan zong ahi ciang khat mah bang na nawngkaisak zo veve mawk ahih manin ah zong amau ading zong lungmuan huai tuan lo. Lawmte na kap nengneng zel in ah la a kap suak la hi lo maw, ZRA te lam pan a lak nasa Tungzang Tuithang te khawng nung in ah buluah zo hi mah leh na om suak lo mawk ahih manin ah bangci leh hong lut zel ci ni maw. Tua hi in ah i kapnate pen i lut suak kei ding leh zong i kap loh lel ding e. Amau pen lut kikkik ahih ciang a lem lo ci ni maw i kap hang. Tua hi in ah hong lut kik leh pen hih Tungzang lam hi ta leh hih Dampi lam khawng maw, Zampi lam khawng pen hong nawk to mang ding uh hi. Ahi hang pen a nawk suak zo diam cih bel gen theih nam kei, ZRA te lam pan zong amau zong ahi ciang khat mimal na tam khin ta ci ni maw. Tua in ah hih tawh kisai amau training zong tu kha sung a 39 veina zong training kah kik ding in ah zong zotna nei kik ta, hih ni ciang kah ding cih bel gen cian lianna bel nei nai kei in ah a kahna ding uh tualpi khawng zong zik sitset uh hi ci in ah zong media tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Tua hi in ah hih ei Zogam sungah thautawi pi nih a nei PDF Zoland le ZRA pen amau i tupna sawmna ciat ciat ah pen a thahat ding uh kisam. A thahat tuak lua la om lo, la kipawl thei lo cih pen mi a dingin a nuam mahmah lel ding maw. Ei le ei la kizahpihpih lai, mite zahpih ding thei lo in ah ei le ei kizahpih tak ciang pen lem lo. Ei a thahat, khat zawzaw thahat vet hi leh thu khat maw. A thahat zaw sang tuan la om lopi in ah i hih leh pen lem het lo ding. Tua banah mi i muan man khawngah i gamtat leh zong nidang ciang ei bek i om ciang pen lem khin tuan lo ding maw. Ei le ei mah hanciam a i hih ding zong thupi veve ci ni maw. I cihnopna kipawl lo ding cih bel i khang, cih, a ci nuam i khang in ah kipawl bel kipawl theih luat ding hi, a mun a hun zui in ah ci ni, a mun zui in ah. Ahi zong tua muanga i pau laklak a i otsuk i ottoh thapaih loh ding zong a thupi ahihna zong a muh thei huai ci ni maw. Hih tawh kisai in ah zong Pu Khat Thang genna zong tampi tak om in cin maw. Ngaisuk khawm ni maw tu in ah. Te hih Zoland lam a makaite tawh zong ong kimu in ah tua pen social media ong viral kei mete, tua tawh kisai zong ne Women Power in ah interview nuam in ah hiang amah zong hun ong pia man lo mete, ong pia thei lo in ah tuni amah tua tawh kisai in ah a masa penpen in ah dong ding in ah, bangci i gam a ding hoihtak na kikum thei uh hiam, mailam ah bangci sepkhop thei ding om hiam cih khawng mete, mipite i theih ding tadin sa sin len puai ci mai ni mete. Nang i nong hop theihna ciang, nong hop sot theihna ciang a om hia cih khat ko na sei wen sa mahmah maw. I gam a ding in ah Hih dan in ah thautawi teng khempeuh hi ta leh makai teng khempeuh hong kithutuak in ah i gu i do gal nang khawm peuh leng bang ci ding hiam ci-in ah nupi le naupangte bang na yin khong kei maw, Kawlpau in gen ni ci leng tua vai tawh kisai nong hawm sawn thei dia ci amah zahtakna lianpi tawh dong hi pak ni ei leh. Lungdam ei le. In nong in ah Florida ah PDF lam ci ni maw, diakin PDF i cih hang zong a Zomi teng mah e, i lawm i gual teng mah ci ni maw, kikholhpihpih i lawm i gual teng mah na hi uh in ah hong pai in ah sun an ne khawm ci ni. Sun an kei nekpih hi in ah amau hong hawh nung ci ciang a kei kiang hong hawh nuam na hi uh le lungdam ei, hong hawh vo ci-in hong hawh ding uh le sun an ne ni ei ci-in ah India an sai khat a tutpih. Zeda le zeda lo lam phawkna mat a yah dingin India sai a tu dih ni ei ci, India sai tel in ah. Amau zong keelsa khawng limsa peuhmah in ah kikhawl thei maw, nuam takin hun ngah thei uh ci tua hi in ci. En kikup hun pen toi peuhmah in thu tampi zong kigen peuhmah mah ung in ah nuam mahmah ci ni. En amah PDF Zoland ai zong i ci a, ZFU ai na. Zomi Federal Union i ci zong in ah amah tawh in tua te ni pen a kibang ci ni in ah. Amau pen bang ci a hih စစ်အာဏာရှင်စနစ် ဖြုတ်ချရေးကို အခြေခံသော တော်လှန်ရေးအဖွဲ့ ci ni maw. Tua hi amau a pen a diakin in i ZRA Eastern Command i cih leuleu ciang a Zomi အမျိုးသားရေးကို အခြေခံသော တော်လှန်ရေးအုပ်စု maw. Zomi tuaktuak hi mah hang, ahi hang i mapanna pen PDF ta pen စစ်အာဏာရှင်စနစ် pen အမြစ်ပြုတ်အောင် တိုက်မယ် cih dan khat tawh hong kipan uh hi. Tua zah sia peuhmah lo in maban hau mahmah uh ci ni maw. In Tedim gam, Tonzang gam tua ei i Khamtung gam sang bang Zangam ah amau a ding maban vaisah zaw lai suak ve maw. In ZRA Eastern Command အုပ်စု lam ahih leh အမျိုးသားရေး အခြေခံ ngiat a kipan ahih ciang a tua pen Zomite i mun le mual teng kemcing ding, Zomi hong nawngkaisak nuam le Zomi hong khenkham nuam, Zomi hong simmawhte, tuate peuhmah i gam sung, i lei sung, i leitang tungah mun pia lo ding maw. Zomite ki-itna, kipumkhatna teng phelkhat nuam, hong susia nuam peuhmah letkhan lo ding, lang lo ding, mate tuate peuhmah hemkhia ding cihte pawl ei a ci kha ni ve maw. In tua ciang a Zomi thahat ding, Zogam pen cidam ding cihte ei i bulphuh ahih ciang a tua hang a zong hih ZRA Eastern Command ahi zongin ah hih Zomi movement tha a pia peuhmah in ah i gam sungah pen bang ci a, a min in gen leng CNF ahi zongin ah i လက်နက်ကိုင် အဖွဲ့အစည်း tuamtuam pen hong lut ding pen kiphal lo maw. En zong dik a kisa ngei lo. En ah tua pen hih gel pen kipawl thei diam, na sem khawm thei ding hiam cih pen tu tadih in ah i sep khop theih lian a om sam lo hang maw. In mailam ah pen a om loh phamawh. Bang hang hiam cih leh tu in ah Zoland i cih lamte zong amau pen aw hih SAC i ci a, စကစ i ci diam maw, စစ်အာဏာရှင် i ci phial hiam. Tua pen dokhiat ding taktak pen hih တော်လှန်ရေး PDF အုပ်စု in zong pen damdam a a sun mang uh pen hong nem hiaihiai ta. In bang hang hiam cih leh mun tuam gam tuam Kawlgam bup huam a a tai ta tawh i et ciang a minam tuamtuam ten amau i minam le amau i dita tek bek mah khual in amau i dita tek mun a lak zawh ding pen thupi sak ta e. In tuna damdam a Zoland အုပ်စု ten zong tua pen hong tel semsem ci ni maw. Nidang in bang Zomi tawh kisai bang, bang ci a hih Zomi vai tawh buai dihdih ding hi kei, Min Aung Hlaing tua vai tawh bek buai ding hi cih khawng limgen mahmah na pan tuna Zomi mah, mah tawh Zomite in i gam mah i kep kei leh, Zomite in ah i mun i mual mah i kep kei leh cih minam mah hong bulphuh zaw deuh ta uh ci ni maw damdam a. In hong thuang theihna hong kibeh laplap ding in ah အမျိုးသားရေး mah အခြေခံ a hong lohsia loh phamawh ci ni maw. Tua hun ciang hong tung ding hi ta ahih ciang a ZRA Eastern Command tawh pen hih PDF Zoland i cih zong အမျိုးသားရေး ah pen ei kum khat sa khat, si khat sa khat, beh khat phung khat, lawm le gual vive ahih ciang a i kipan khawm loh, i bang ci a, i kipawl loh theih loh hun hong tung ding e. Ut ta kei leng tung loh phamawh maw. In tua cianga amah Zoland i cih pen, amau pen, amau thu lian tawh thu khat peuhpeuh decision pen bawl, gentehna operation khat peuhpeuh mun khat a bawl ding ci le zong amau bek i decision tawh na pen hih thei, ta thei mengmeng lo khat in mu ing maw. Bang hang hiam cih leh amau i naukuai ah CB cih khat om in ah, Chin Brotherhood i ci diam, tua khit cianga CNF zong om lai maw. Tua hin ahi te nih tawh pen amau kinahmawhna khat nei khinkhian den kei ahih cianga na khat peuhpeuh cianga amau thu liana bangmah gamtang thei lo ci ni maw. Tua ahih cianga ZRA Eastern Command tawh i kilamdanna ah, Eastern Command ahih leh pen tualsuak ngiat e, Zogam tualsuak, Zomi tualsuak ngiat hi in ah, tua namdangte tawh kinahmawh lo maw. Ei le ei, ei khe tawh ei ding ding mate, ei tha mah suanga i gam i lei kem ding, hubit ding mate, i minam kemcing ding, i minam thakhauhsak ding ci a kithawi, a miuta i a ci khang ngiat hi cianga tua lamah ahi a PDF Zoland i cih zong hong bang ci a, hong awn mahmah ta maw, hong awn mahmah ta ahih cianga mai lamah bang, Zomi Federal Army i ci hiam, ahih kei leh Zomi Defense Army, ahih kei, Zomi National Army bang i ci hiam maw. Tua bang khat tawh mun khat ah pen i kigawm ni khat hong tung pelmawh ding hi cih kei muhna hi in teh maw. Zong tuate khong zong amau zong genpih ing in ah, amau zong letkhan thei mahmah sa lel ing ci ni maw, letkhan siam uh. Tua ciang CNF bang zong lah bang ci a, a Tedim Tonzang a dinga amau nem i ahi het lo ci ni maw. Panglong Agreement i sai lai-a Tedim Tonzang tang dinga a va sai pen Pu Thawng Za Khup hi in ah, Falam gam liak lama ding Pu Lun Hmung ci hi a, in cin Khalkha gam liak a ding Pu Kiau Mang cihte pawl hi dingin amau i nem i ah ei va pai ngei lo e. Pu Thawng Za Khup mite, Pu Lun Hmung ahi zong Pu Kiau Mang mun le mualte a va pai in ah amau mipih sapihte va simmawhsak ngei lo maw. Ahi zongin amau i te nih in ah Pu Thawng Za Khup i mi le ama i mun le mual gamte cucaw a mate, hong pai uh suak ahih cianga pen hih pen Zomite i mawhna le khialhna om kiuhkeuh lo in ah, i dal ding, i nan ding pen bang ci a, mawhpuak a nei. Bangmah i gamtat het kei le pen ei a khial hi zaw maw. Tua hin inn sungah migilote thau tong lut in ah en zong i hih theih i hih mawh a, na tawh mat theih mat mawh mana i hawlkhiat kik ding pen ei Zomite i tavuan hi in ah, tua dinga ZRA Eastern Command zong mawhpuak a la ahih cianga Zomi khempeuh tua pen i support ding maw. Tua hi in ah, ahi tawlanyi Kawlgam sit a sui ah pen future ding ci a, a kithawi khempeuh zong zahtakhuai mahmah le pahtakhuai ci ni maw. Ahi zongin ah, hih teng hong makaih lian dinga hong kithawi NUG cih mate, NUG a sui ah pen i et cianga bang ci a, mipi le tayanta khempeuh la hong siyung zo lo maw, tayanta Kawlgam ah letnetkai thautawi ci mai ni maw, 106 val om ahi ve, thautawi a phoih si ve maw. Tua teng neunau pen NUG in hong kaikhawm zo peuhmah lo. Bek tham lo in ah NUG hong hih uh, PDF hong hih uh, tua ciang D-Day hong tangko uh cih bang ahi hanga, tangtawng peka hih Kawlgam galkapte a lehdo den kei ahi, KIA te, KNU te cih bang, tua ciang hih SSA cihte khawng, tua ciang ah hih ZRA Eastern Command mahmah zong tangtawng peka tua sit na sian mah deih lo a kipan ci ni maw, tuate khawng kuamah hong kuppih masa lo in ah amau hih dana PDF hong phuankhia ci ni maw. In tua ciang ahi amau i sit usichoh ding bang, U Yi Mon bang hong khan uh cih bang, tuate khawng i et cianga hih tayanta thautawi a omsate pen tungah kinga lo lo liang uh maw. Ahi zongin ah damdama hun teng paipai in ah, bang ci a, a deih bang hong lawhcin loh cianga a tayanta thautawi teng pen hong leh mai-at kik ci mai ni maw. In tua hi in ah a thupai dan pen dong do photphot ding, tua khit ciang vaihawm ding, i gam kilamzia ding ci hi in. Tua pen ei a tayantate zong kihai nawn sam lo ci ni maw, Pasian hehpihna tawh Panglong hun lai-a khatvei tuak khin ahih cianga Pen long lai bang agreement om sitset lai, letmat a kithu sitset nangawn tua pen Kawlte na hong thu phauh lai ci leng maw. Tuna tua bang agreement om peuhmah lo pi a, hi do photphot ni na tua khit ciang thu nung vaihawm ni cih peuhmah pen thu ngaihsun thei khat a ding a muanhuai lo ci ni maw. Tua hi na, ahi PDF Zoland lamten zong bang cia amau i mai-ah a makai a amau i zuih NUG pen tawm bang khat study bawl phat huai mahmah lai ding hi cih kei bang a cian pen nuam ing maw. Tua hi na bang le bang le tu laitak ZRA Eastern Command tawh za a za ahi zo kei zong na 80% cih bang maw, na sem khawm a maw taw. Koi teng bang a miuta i a ding in a pang khawm thei ding hiam? Tu laitak a Chin State bup ah thautawi nam tuamtuam om lak ah ZRA Eastern Command bang pen Zomite tualsuak le Zomite i makaihna tawh hong kipankhia i ciang a, i Zogam ah ci ni maw, den a i gensa mai bang i Pu Thawng Za Khup i kus le sepna hi mun le mual sungah Zomite i bongyantu khat, bongyantu lian mahmah khat ahi, bang cia hi CNF tawngciantu maw, gamkeng ngongtatte pen i nan khop hun mahmah ta hi cih khong ka kimun zong genpih ing ina, tun zong pen amau zong a tuate mah hoih taka ahi Min Aung Hlaing vai sang ina i Zogam vai, i mun i mual vai maw, a miuta i lam mah hong hanciam le uh, nop mahmah ding, kiluang khawm thei lian ding cih pen tuna zong hi mun pan ina khatvei zawn pha nuam lai ing maw. In tua ka kihona a za lo makai tuamtuam tampi zong om ding maw. Ina inn lama a diakin gam sunga om thautawi, minam it tangvalte mahmah zong thu ngaihsun taktak ding uh ahih cianga maw, amau maw, thukhual vive, mipil sang naupang vive hi mawk uh ahih cianga, aw, ka kep ding, ka mipih ka sapihte mah i zo ve maw cih khat hong khual ding ina, hi Min Aung Hlaing vai i cih pen lennet kai lan sen tawh pen cikmah huna nih gong choh zo ngei lo ding cih pen damdama zong kimut khol ta maw, den ciang zom lai ni ina. In naingan yi a ya a tua pen Kawlgam bup kithutuak a mate naingan yi tamate na nang sep to ding hi dingin, i lennet kai lan sen i zuih le tu laitakin den a i gensa mah vena thautawi Kawlgam ah 100 val om, 106 val maw, 120 bang hi tante tuna tua meumau mawk pen a buaihuai mahmah khat hi na, kilem lo lailai. A Zangam a PDF teng zong kilem lo. Chin State sunga thautawi teng zong kilem lo. Shan sunga teng zong kilem lo hi lai. Kachin sunga teng kilem lo cih bang. A tua pen Kawlte ina amau, ko Kawlgam ah mi million 55 bang a om sungah Kawlte pen million 36 bang hi ung ina, a dang khempeuh pen million 20 ci mai ni maw? 20 zong phatak lo lai di ve, kilallal tai cianga. Tua in Kawlte million 5 bang si dingin, Tayanta teng a million 5 bangin si leh, a Kawlta ding pen bangmah poisa ngai khol lo lel dan uh ahi maw. Tua in ahi Kawlte na Tayanta khempeuh pen galphual, Tayanta dita teng galphual suak dingin a, gal kidodo lel dingin, pilna sang khong kikah thei mel lo ding. Mataw, in galphual suak hi cianga khangto lo ding, pil lo ding, tua hileh a Kawlte na hong uk nang uh pen nuamsa semsem ding cih bang dan hin maw. In tua hi na ahi Pyidaungsu pen hi Kawl galkapte a dingin a nakpi takin a buaihuai khol lo ding le hi Kawl naingan yi tamate i bang cia a dinga a ta chet tam zaw maw. Tua hi cianga hi a miuta i lam ah on zaw ni mate. In a miuta i ah ma pangkhawm ni cina kigen nuam ngei. Tua hi na mailam ah sep khop theih ding tu lianin bel bang cia i meima pawlkhat zong om ina hamsa kisa khan cin mailam ah bel om lo peuhmah ding a lawphuai mahmah tampi tak om ding hi ci kei muhna hi maw. Lungdam ei. Kawl galkap kumpi in la i Min Aung Hlaing ten la ci mai leng, election ong bawl sawm veve, yuikaupuai ong bawl sawm veve ahi te. Hi yuikaupuai ong bawl leh a gualzo veve ding hiam nang i tongtat chet ci nin la mate. Tua bangin a ong bawl teitei hi leh i Zogam sungah e leh, tun i dodo hangin a kei bang ka lametna CNF lam i Khalkha lamte bang bel naingan yi party lam ah zong ready mahmah dingin zong ka na um khin a. Ina i Kawl, Zogam sungah ei le Chin pyine sungah ei le i pia hi yuikaupuai a lut dingin ah party bangzah khawng om thei ta ding hiam? Tuate mi bang, party nam bangzah bang kiging khin ta uh hiam cih, nang i theih dandanin mate nang i tongtat chet nong gen kik thei ding hia? Ai ve, lungdam zel le. In, i sit a suya cini maw na sa kain pen, tukum bei December kha le maikum January kha, hi kikal tengah kha khat sung bang hun lana, Kawl pau mah kawm zual nina a lo thei lo, na phitphit den ni ne cih dan khat in maw, yuikaupuai pen a bawl sawm uh cina, gen khia ta uh. Ina tuna zong naigan yi party matpong ten khinsa pen, naigan yi party 80 val om in matpong ten khin ciu maw. In 80 val bangin matpong ten siau khin aih cianga amau lametna pen lawhcing lel ding cia amau ana um uh hina zong lawhcing takpi mai ding. In international community cinin maw tun America mahmah tawh zong kizopna tun, hi America gamah kumpi thak Donald Trump a suya in bang hi Kawlgam mi hi pana a hawlkhiat sunsun uh pawlkhatte cini maw. A tuate khawng pen amau hi Kawl galkap kumpite bangin a la ko gam mite tua banga no gamah a hoih lo om mataw tuate pawl hong puak kik lua un ko hoih takin ang let khan ina ko mah in ka gam mite uh aih ciang na puah ding hi ung, na kem ding hi ung, puak luan cina let khan kei aih cianga tua pen Trump in zong pen bang cia ahi dante pakta lele maw. In gentehnan Venezuela president pan bang a cila pen let khan nuam lo e. In let khan nuam pak lo ina ahi zong ina Trump tawh hong kidil toh cianga Trump, hi Venezuela gam mi teng pen hi America gam panina puak kik ding, president pan a let khan cianga Trump in pen bang cia thupi sa lian e, nang mi hoih hi cia, Venezuela te i kumpi man taktak hi cia, cia a tih mat piuh lian in. Tun SAC in zong tua banga kipuak kik khempeuh khawng ana let khan cianga Trump a dinga zong a lungkim huai khat hong suak in. In America tawh buaina om lo ding dinmun hong suak ta maw hi Kawlgam vai pen. Tua khit ciangin Sen le Russia i cih lah a mansa hi mai, India zong a mansa. Tua ciangin tuna ASEAN lam hi na a dikah Kawlgam tawh a kinahvawh phadeuh. ASEAN sungah zong pen buaina om lo theih nang ina hanciam cih tak a hanciam laitak uh hi na, tuna bang, tunai diakin ASEAN khawmpi, ASEAN sungah teng tawh kimuh theih nadingin tua PRCF i cih pawlkhat zong kimu dingin pai ding khat gel tuak uh in, tua sungah zong Zomi khat kihel tuak maw, ei mite khat kihel dingin PRCF i cih sungah bel a diakin Shan te i makaihna hi in, Shan party te. Tua ciangin tua sungah i K3C i cih thautawi lam pan tuate pawl zong bang cia a kinahvawh cin hi maw. Kachin, Kayin te, tua le CNF te. Ahi hang naingan hi party ohsuh lianah hi PRCF sungah bang Zomi party cih zong a sawh hun saupi pekah na kihel khin uh hi in, inntek mawh lo ta cin hi maw. In tua bang teng hi na, Kawlgam ah pen election pen hong om dingin tua tungtah hi ASEAN khawmpi, ASEAN te i makaihna le panpihna tampi tak zong Kawl kumpi zong kisam maw, tua zong ngah mai ding uh ahih ciangin in hong piang dingin kumpi thak zong piang takpi ding in kei lametna hi maw tua pen. In gal pen kining ta e. Kum 4, kum 5 bang hi to ta ahih ciangin maw, Pyidaungsu pen kining mahmah ta, hih dan a pai suaksuak le kial tung dingin mipi in sih lawh sup lawh toto ding cih tampi tak kimu toto ta. In ahi i lotkhiat nop bulpite lah linglawng nai peuhmah lo, a dang tengin sih lawhlawh ta ahih ciangin hih Pyidaungsu sangin sit-anashin i phiuhciah theih nadingin nilan a dang pen, naingan yi nilan pen zonhuai zaw ta hi cih pen a kimu toto ta cin hi maw. Tua ahih ciangin Chin State sung i cih a zong tuna Chin Pitit Party pen hong matpongten hong bawl ta uh maw. Tua a makai ding diak pen No Than Kap cih pian te pawl, tua Ngun Cung Lian te pawl hi kha in cin. Tua ciang Bu Cho Hong, Hong Ngai cih te pawl, tua ciang Dr. Mu Thang cih te pawl hi kha in cin. Amau zong CNF ohsuh hi Chinland Council ohsuh teng tawh zong kithumin khin uh cih zong za ing maw. Tua ahih ciangin hih CNF i cih pen SAC mai-at kik dinga lead dawk a bang kei ta uh e. In Tua SAC tawh NCA lan ciang hong zui kik nuam uh in. Hih NCA zong a saisa uh hi na, ahi zongin ah hih 2021 cianga tua phiat teng uh in ah SAC hong do uh hi in. Ahi hang tu-in ah hih CNF ohsu in zong hih SAC mah mai biak kik dingin ah NCA hong lut kik ding a, tu-in ah a kithawi ta uh ahi ve. Tu-in ah Tonzang ah CNA tawh a kizomte khawng zong SAC tawh a kizom kik ding, automatic a hong suak ding, a pute uh kizom le maw. Tua bang dan hi in, hih NCA sai a thum a pen hih CNF te i ngimna pen Tedim Tonzang teng pen amau i control ne mi suaksak nuam mikmek e maw. Tua khit cianga NCA sai lian le amau pen hih Tedim Tonzang pen amau khutnuai tun ding cih tua pen amau ngimna hi in, tu-in ah bang hanciam cih taka hanciam hi in maw. Tuate pawl khawng a Zomi it, Zomi khual thautawi khempeuh in a theih huai mahmah thu maw, naupangte in ah. In, hi in ah CNF in ah NCA hong sai khin leh amau control ne mi teng pen amau khutnuai hong suak dingin, tua khit cianga en va do bang hi leng, ahi a do peuhpeuh pen a Kawlgam kumpi, Kawlgam gambup galkap a do hong suak kik ding ahih cianga baih nawn lo ding maw. Tua hi in hih CNF te pen Kawl galkap mai-at kik dinga kithawi cih taka kithawi, tua dinga lawp cih taka lawp, tha a sansan uh hi cih pen Zomite in theih huai phawk huai mahmah hi. Tua hi in tua bang hong tun ma i hun ding tam nawn het lo ahih cianga tu-in ah Eastern Command zong bel sep theih sep mawh, maw taw, sem ding bawl dinga a ready sitset uh hi mai amau zong maw. Tangvalte nungakte dual vet lo in, a van le na a tu a hei ding uh ci mai ni, a ciangkhut ding uh, a ciangkhut an ding uh cihte a dil a a om zihziah hi in ah, hih pen kimawk, i Zogam i Zolei pen mawk khah maimai lo ding cih pen tangvalte i kiginna maw hi in ah, Pasian in zong pen a gam neite mah khut sungah a gam pen pia kik veve ding hi cih tua lamen hang maw. In hi in ah nong dot lian ah, Chin Pitit Party pen Chin State sungah register bawl a siau laitak hi in, approve ke nai lian lo, approve a ke khin khat pen Khumi Party, Khumi kici khat pen hih Tawngpai lamte hi in, amau le amau, hih Myopaite Zomi kici dan a amau le amau Khumi kici in, Khumi Party te in zong party mapongte in ngah khin uh. Ci leng kei theih sungah Chin Pitit Party, Khumi Party, tu-in a sawt lo a zong Zomi Party pen hong om ding, tua zong ready khin maw. In kua teng lian hong makai ding cih pen gen theih lian om nai kei, ahi zongin ah hih hong a sawt lo in ah om ding cih pen a gingkhia khawng zaza tai ngei maw. In zong a kisam hi ta e maw. Khuahun luanzia zui-a i pai kul in ah, tua zui-a bang tawh kizom to ding hiam cih leh Hlutdaw sung pana Zomi tangmite in ah Zomi a thu dita maw, Zomi kopai ohchoh khuan a thu dita cih khat hong lut to ding e. In Tedim Tonzang hih Myopai teng Zomite nemi teng pen ei a tuam vilvel a din mai ding pen hun ta ci ni maw. I din kei leh din loh theih loh dinga i lawmte in hong bawl mawk e. Ahi na, hong simsim, i nemi teng hong cucaw, i gam hong kek to den, thaumuk ngata, i mi i sa teng simmawh hi mawk ahih cianga, tua pen amau hoih taka Chin State sungah pum khata om hithiat ding cih pen lunggulh lo cih kilang ta e maw. Ahi na, Chin State sungah mi khempeuh kipum khat ni cih a lunggulh taktak hileh hih dana nemi hong cucaw lo ding uh e maw. Ahi na, tua hi na, tun nemi hong cucaw to, thaumuk hong ngat to, i nu i pa, i naupangte, i numeite hong simmawhsak cih banga, i inn i lote hong buluh, i ganhingte nangawn hong laksak ziauziau cih bang khawng pen, hih pen kilem kei ni ci-a hong challenge hi ta ahih cianga maw. A Zomite la kigilo nuam het lo, Pasian thu ki-um tentan ahih cianga, kigamtatsia nuam het lo in kimaisaksak, kimaisaksak in tu ngawngaw ciang pen bang le bang le ahi dana kisimmawh den kei mawk ding ih leh a tuam tek hi mai in ah Chin State pen khen nih kisuah mai leh cih ciang dong Zomite lung ngaihsutna om ta ci ni maw. Tua hi in Pasian in zong thupha hong pia dingin Zomi a thu dita, Zomi kopai ohchoh khuan ya a thu dita cih khat pen hong om ding, hong piang pelmawh mai ding cih pen kei lametna hi. Lung. I lawmte in ah amau SAC tawh liak ci-in ah, bang a leh ei le ei kikoko kal in ah amau lam khat pan a party na na kuan lua kisa in ah, tuan i Chin Pitit Party sung mah maw le Pu Khat Thang, Pu Zo Zam tawh Pu Amah Salai Ngun Cung Lian te pawl a va pai, Naypyidaw a va pai ngel ve aw. Tua pen Chin Pidit Party a ding hi ngel hi te maw. Hi mah ei, Chin Pidit Party amau a ut pawlkhat om in a, Tedim, ahi Tedim Zomi ci ni maw, tung pan zong nih le thum bang ka theih zong om in a, a yang amau lah, amau i khuanpiuh ciat lah kiho kha lian nai lo ka hih ciang a min bel gensak dah ning in maw. Kei bang zong a tua dan naingan yi sem ding a kithawi ahih leh a Chin Pidit Party sungah zong Zomi nih le thum a om lel pen kei bang phamawh sa lo maw, naingan yi a ya a na om lel ding in a, Zomi party zong ngom ding in, tua khit ciang a Hluttaw sungah i tutkhop ciang a, a Chin Pidit Party sungah Zomi teng le a Zomi party sungah Zomi teng pen pum khat sa khat suak den kei lel ding e maw. In khat zong Chin State level a thu vaihawm theih nang a om ciang a kivai kimapang thei. Tua khat in dena i gen tua lam a, a lem le tua khat kuat khat cin in a dang dena i plan masa ahih leh pen bel Zomi self determination maw, ko pai o chok pan ya thu di ta. Tua hi ziau le bel vai siang ziau maw. In tua hin a i Zomi a thu di ta sungah ei i minam khantoh nang, i gam khantoh nang en suak taktak a vaihawm ding mate. In tua ong kah ding elected asuya tawh hoih taka na sem khawm a, khut kilem khawm a, i gam i lei i minam puah ding zun ding. Tua hi leh ong nasia mahmah ding e, tun Huah te bang pen etteh huai maw, ei a dingin i kinaipih mahmah Huah a thu di ta pen khantoh cih taka khangto e, amau nidang a zong bangmah hi lo maw. In tuna va pai leng a khuapi teu pen nasia lo ta maw. Cih bang dan in ei zong tua bang dinmun a om thei ding hi ve. Tua khit ciang a ei a ding a i hamphatna ah India lama i mipih sapihte tawh zong bangcia free market system, business lama cin maw, free market sanit pen kizang thei ding in a, kong tua hi pen nasia taka India Zomi, Kawlgam Zomi, mate hi Zomi a thu di ta teng in a phuanphiu hi pen nasia taka sem khawm thei ding e. In tua hi peuh leh ahi CNF osuh lam a ut ngaungau a tuate a it ngaungau i om leh bel a tua amau nemi lamah va lal leu ei zong khauh tuan sam kei ni maw, a utna gua le amau zong va lal ven cin. Ahi zongin a sipuai a ya, bata a ya, gospel khong kipai ven in maw. Bancia van kizuak ven in, hoih takin a kisetsan kei de maw. Ahi zongin a Zomite sanga ahi CNF lam khong i va it zawk, i va muan zawk a i belh nop ngaungau le tua bel ong kiphal lel ding cih khat bel um maw ing maw, makaite na in va bel thei mai. A khua ding hong gensak vet, Zo khua mi cih khat maw, na lal nop ngau. I sunga om Zo khua va teng vet un. A Zomi dihtak sungah zong Zomi mah hi zaw ve hang aw ci a, phawk thakna maw, kisikna ci ding maw, thumuh thakna, a Myanmar ngah ci ni maw, a Myanmar ngah a hong hih ua le zong Zomi ten pen thu khual den e. Hoih taka warmly welcome maw, hoih taka kiletkhan veve, ki-it maw. Tuna zong Zomi khempeuh i sipih i sapih pen muh, a mimal a muh dah cih bang peuhmah Zomite lungsim a om ngei lo mate. Ahi hang a Zomi movement ci ni maw, a Zomi beisak nuam, Zomi langpang nuam cihte pawl ei inn sung i lo sung mahmah hih bang a ngongtatna hong hih ciang a hih pen kisang zo nawn lo maw. Tua hin Pasian in thupha hong pia dingin Zomi a thu dihtak pen piang ding tua hun ciangin a. Amen. Koi lamah Zomi langpang teng koi lamah om tam tua pen amau i choice ci ni maw, amau tel la sua zui che pai khun si le no, cih bang dan khan suak ding. Hi na tua pen dena i plan B khat ahi, Chin Pidit Party sungah Zomi khat le nih, nih le thum a om zawh le zong poi lo maw. In Zomi party zong ngom to veve ding in a, gambup level ah tua pen na kisem khawm veve kha ding maw. Tua khat hi lel in teh, lungdam ei. Ci teng a tua dotna tawh ki, tua nong na i genna tawh kisai dotna limci khat ci diam a, hih comment pan a dotna khat kong sim dih deh. PRCF sung pan lamet om zo diam election ah ci. Oh, PRCF i cih pen tua hi Tayinta naingan i party tuamtuam teng, minam makai teng i kipawlkhopna khat hi in, a dihkah Shan-te makai maw, Shan-te i a khankan dah pen thupi lua e, Kawlgam a ding maw. Shan osuh pa lo a tua Nasaka te i bawl sawm election pen lem zo lo ding. Tua hi cianga Shante i a khan kan dah pen thupi lua. Tua Shante pen hi PRCF sungah a makai aih cianga hi Shante na amau kipawlna sungah minam makai pawlkhat pen zong hi election sungah mapang dinga zong hong tuai khawh thei maw. In tua cianah hi Kawl kumpi ci ni maw, hi tulaitaka galkap kumpi ten zong hi Shante i deihna pawlkhat pen hong zui mai ding uh e. In tainta sungah Shante pen a hat pen ahi ve maw, a minam mah, a mimal a tam pen zong galtha zong amau ahi ciang khat tha nei uh. In tua hi cianga PRCF i a khan kan dah zong thupi veve. Ahi hangin ah PRCF sungah a minam ci tawm luate a ding pen tawm khat ngaihsut huai mahmah in cin, Shan liante a ding bel limci mahmah maw amau khan dah pen. Tua khat in mu ing, in election pen lawhcing in teh. Tu kal sung bang hi leh SAC te Lashio vai ah kilemna mu zo lo mate. Ina na en kha man diam thei khang ina kilemna mu zo lo. Ahi hang ina ong pai lai dinga ong hi ci to in na uma, ahi hang ong kilem veve ina na uma mate. Hi SAC le MNDAA te kikal koi ciang bang a tung thei dingin um na hiam ci ong dong nuam leuleu ing e. Oh, MNDAA te pen nidangin zong gengen ngei ing ina amau Sente hi lian lel amau maw. Za a 90 cih bang zong hi lo, za a za Sente hin Sen pau bang lim zat zong ai ding uh ina, Sen sungah zong Han miu nuai suh te hin maw. In Phong Cia Sian pen MNDAA founder hi ina. Amah pen 1000 bang kum a le nuak Sen pi duan sit lai a pen tua ama gup lam party ten a lelh cianga, pi duan sit sunga a lelh cianga, i amah zong Sen gam a ka om sangin Kawl gam a lam a om ning ina, tapong thah zaw leng hoih zaw in te cih khat tawh ong kipan in beng khawng ong zuak ina ong hau gawp in tua pan galkap tha hon khat ong nei. In tua le hi a Yunnan Sen a suya, o cho ya phoi lam tawh ong kimel theih to ina Sente i cih bangbang a ta ding. Tun Lashio zong ko a hi pe nuam nai kei ung a cih le zong Sente na ahi kuam tengah sep nop khat nei lai hi ding hi cih thu hi lo. In a thu a bel Kawlgam sung mah hi Sen kumpi ngiat in zong hi bang cia nemi pen cucaw sak ding cih pen phal khol lo ding maw. Sente dan pen sipuai ia a mi khawng ong teng ngeingai lel ding ina ong luan mu gawp ding cih dan te pawl bel hi uh ina, ahi hanga ahi a gam pen a nemi a kitat matsa khat pen kek sak ding cih te pawl bel amau a lungsim a om khol lo lel cin hi maw. In tua hin ong Sente i makaihna zui a MNDAA bel ahi zong TNLA i cihte ahi zong a ong kihei lel in cin Lashio kim ah Senten amau i bang cia Pulan mah siman keng a ia a sep nop pawlkhat nei lai maw. Pulan mah bang a bawl uh cianga inn mun lo gam pawlkhat pen a nawk kul e. Tua a nawk nading munte pen kumpi a daih hithiat laitak hileh mipite na amau inn mun lo gam phal kei leh nawngkai thei mahmah e maw. In sandah piahna buaina tampi tak om to din tua teng tawh pen amau i siman keng pen zekai ding e. Tua hi cianga hi galphual dan khat a suah cianga hi sitmi pian sungah pen amau MNDAA ten amau i control nemi sung aih le zong amau tua tengah a ut banga na sem thei e. In cih bang hin sep nop khat nei lai uh hi lel in te a hun zui ina ong lemto lel in te cih khat thupi luan ngaihsut huai lo cin hi maw. Tunai a online ong kah ziahziah hi, i minam makaipite kimuhna KNO President Pu PS Hau Kip le ei Zomite i makaipipa hi ZRO President Pu Thang Lian Pau te kimuhna i Zin Mang pan zong na na mu khin din ong lamen ing. Tua kimuhna pen makai le makai kimuhna hi bangin ah thupi na sa nang muhna ai ke Zomite a dingin ah phattuamna bang pia thei ding hiam, i mailam ah lametna bangzah ciang om hiam cih nang i muhna maw, hih kimuhna tungtawnin ah bang phattuamna om thei ding hiam, bang lametna hong pia uh hiam cih nong gen thei diam cih tua nang i opinion hong dong ing e. Lungdam. Lungdam ei, hih makai nih hong kimu pen kei bang thupi sa peuhmah ing maw. In kimuhna tawm lua liang hi in ah buaina khawng i tuah kiaukiau petmah cianga a kimu bek i hih pen hawmthaw huai phial sa ing maw. Buaina i tuah loh hunte zong na kimu zel ding uh in ah tua tungtawn ah kimaingapna, ki-itna pen a kho semsem dingin maw, makaite a hun zui-in dinna khawng na zang khawm zel ding e, na kimu zel ding uh. Tua tungtawna makaite i kihona tungtawna khangnoten amau a etteh ding hi ta e maw. I makaite zong kiho aih cianginah, ei khangnoten zong makaite i zia le tongte zui ni cinah khangnote nah makaite a ki-en gige hi maw, kaih ciang maw. Makaipi nih Kuki ohsuh le a ZRO, Zomi ohsuh pen hih banga ong kiho, ong kikholh khop uh pen mipi a ding nakpi taka bangcia kilamthakna, khamuanna, khalumna khat piangsak ding. Tua cianah dena i deih loh dana mataw, tatsiatna, ngongtatna, numei naupangte tungah bawlsiatna cihte pawl zong, tua dan a bawl thei ding naupangte zong bangcia makaite kimuhna in tampi tak khaktan zo ding e. In hih makaipite nih i nuai-ah makai, makai cih bangah a dawldawl a om suk hinah, a tuate zong pen na kimu zel ding uh inah na na semkhawm ding. Mate, thu le la khat pen makaipite gen mah banga mimal vai maw, aih kei leh minam vai maw cihte pawl hoih tak khen kaka mataw, gentehna mimal mawhna bang aih leh omna gam India thukhun tawh kituaka upadi a ya a yi kizu ding cih dan maw. In minam vaite pawl aih leh bangcia ngongtatna, khut le khe khiala i om ma a makaite hoih tak kiho semsem a maw. Hih piahtana khat pen a sat luat ma, a suksiat luat ma vengsak pahpah ding e. In ei tu ciangciang i dan pen piahtana neuno khat pen en pongci ceh inah golsak golsak inah a tawpna khut khial khe khial a kiom kha thei zaw dinmun a om inah, hi thei leh makaite nah piahtana pen a liat luat ma a beisak pahpah ding e. A thu tawh maw. In thu lianpi khat zong thu neu suah dingin maimaisak ding, tua bang hileh kilemna om toto ding inah a picing zo zawzaw, mataw a thukhual zo zawzaw pen makaipi ong suak toto ding hi lel in mu ing a, Kuki a Zomi cih, a Thahdo i cihte khong zong nam khat taktak mah hi lel i ve a taktak a maw, i pau pen 80% bang kitel mai e maw. In cih bang dan hi inah khat mah i cianah hihte pawl zong makaite nah thu ong khualin, bangcia India lam ta dinga bang a Meiteite i simmawh kawmkala a no teng bek, ei teng bek kilem kei leng bang cih mawk ding mataw, a tua bek ngaihsun inah hoih takinah i kilem ding mual mi teng maw. I nam ci tawm teng i kilem khop ding pen thupi mahmah ding hi ci. Makai Pu Thang Lian Pau le Kuki makai Pu Hau Kip aina, kimuhna pen. ES Hau Kip. Thupi sa ing inah ong zom to lo lai uh hen ci tua comment nuam ing ei. Hih VOA, RFA te Trump inah a budget teng uh ong khak inah tun bang VOA te, RFA te nidang bang hileh a kingaingai mate, pawlkhat bang a lungzuang bang om phial dingin ka lamen a mate, inah hih dan ong kikhakna hang inah Kawlgam inah bang mate, bang a cuset ngah dinga, mipiten bang a cuset, su cula kawng cula mate, nang i ngaihsut dan, nang i opinion nong gen thei ding hiam ci. Ong dong nuam ing ei. Tua US kumpi thak ci ni maw, Donald Trump a diakin amah a sui ah ong hih cianginah USAID i cih USAID pen ong khak tam ci ni maw, a diakin Kawlgam a ding bang million 45 khawng ci a, tua budget te ong khak tam cianga, hih a tua tung, a tua mi khu a media nasem khempeuh ong din khawl pah uh e. In i theih tek mah bang VOA ai cianah RFA te, RFE a kicite, tua ciang DVB te, Mizzima cih dan media pen mah media honpi khat pen ong din khawl lo uh e. In ahi, a taktakin bel ahi te zong a gawt nuam, bangcia thuman lo pawlkhat a gengen teng zong lah a gawt nuam hi inah, a diaka bel hi kumpi thakpa Donald Trump i ngaihsutna a bel kei i tongtat chan maw, Democrat lamte i gamtatna teng khempeuh pen aman sumai nuam aih cianga, ahi Republican le Democrat te i kikal kidemna teng pen international community in zong a thuak lawh kha dan hi ve, a dinmun bel maw. In tua hi inah DVB cihte pawl, VOA, RFA cihte khawng in zong a thuak to bek tham lo inah, i NGO nasepna pawlkhat tua cianginah, hi a diakin gal tunna ci ni maw, Kayin gam sung khawng Chin State pawlkhat a zong hin cin, hi NUG tungtawn ai zongin tua ciang NGO nasepna pawlkhat tungtawn in cih khawng American Vision cih dan. Tua dan nasepna pawlkhat te i nasep pen dinkhawl hiau ding dinmun a suak maw. En lam khat pan a hoih lam Pasian in Zomite i thungetna hong dawng hi inteh zong ci lel ing e, ahi dan kikhak cianga bang cia amah ahi America te i huhna paulap a pen, ci mai leng, CNF ohsuh mahmah in zong tuate pawl khawng tawh amau i thahatna pen behlap theihna, sawk theihna khat bang sim neih phial leu kilawm sang maw. Gentehna in galkapte amau, CNF galkapte huh nading cih dan in ah pawlpi min khawng tawh tampipi check khawng a tin ah ahi keite khawng uh pen a pawlpi sumpi zong hi taktak khol lo ding in ah i NGO nasep nading a hi, tua Kawlgam vai ah a kipiakhia 45 million sung pan lawmten sawk theih kiaukiauna khawng nei a tuate khawng pawlpi ban pia tua bang khawng a zang hi zong hi zaw thei maw ei upmawhna ah. Tua hi in ah zuau thu le thuman lo a a lalthang mang sum hon khat pen bang cia pammaih a sa hi mai lo dia maw kum Donald Trump in tua hi in hong, hi bang hi giatna hanga Kawlgam sunga phattuamna pen om zaw ding dinmun ah a mu mai kai ve kei bang maw. Tua hi kei leh sum in na sem aih cianga a gilo ding a tatsia ding teng zong tatsia zo e a tua sum vanga maw. Tua bang khat hi in ah tua cianga i theih dingah maw, i theih mahmah dingah hi ci mi, kei bang dan a bang cia layman mawkmawk ci maw, ci ni maw, mi mawkmawk ngaingan i tama khat ahi het lo khat nangawn in ka ngaihsut ah in America gam, America kumpi in pen leitung bup ah amau i thukante pen mun kici tengah a khah zihziah lele. Kawlgam ah zong CIA tampi tak om ding e maw. In hi in ah Kawlgam naingan i pen ei sang zong tel zaw ding ahi ve hi America kumpi in maw. Tua ih cianga Kawlgam ah hi SAC sangin a gina zaw, a pattah huai zaw thautawi kipawlna om leh America kumpi in pattah khin ding ahi ve tua pen maw. In tua dan om het lo, mu kiuhkeuh lo uh hi lel aih cianga ahi Kawlgam pen ahi SAC khawng mah in deihtaka makaih ding hoih zaw lel ei cih khat pen ngaihsutna zong nei mai kha ding uh maw. In tua hi in ah tuna pawlkhatte in ah gen kisam in hong gen suak ning maw. Sau pian ta leh. Pawlkhatte in ah tuna KIA la hat mahmah ta, AA la hat mahmah ta, Chin State la CNF maw, Chin Brotherhood maw hat mahmah ta, hi gam thum, hi state thum pen suakta dingin kipawl in gam thakhan piang ding hi khawng a ci mawkmawk om e maw. In a nuihzak huai mahmah ci ni maw, piang ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh Kachin State, Kachin Pyine bekbek ah a Kachinte sangah Kawlte tam zaw ta e, tua sungah a miteng maw. In Myitkyina cih khawng pen Kawlte a dim ha om ta. Aih cianga zui kaupuai khawng bawl le a Kachinte pen bang cia majority hi zo nawn lo maw. In Kawlte khawng minam dangte khawng tam zaw kei. Phakan khawng cih bang a Kachin sanga minam dang khawng tam zaw gawp ta cih bang dan maw. Yakhai ci leng galtha a hat ding tawh kibang mah uh ahi hanga amau pen Kawl a suak ding ahi ve. Kawl naingan hi tama takte na Yakhai pen tel le maw. Hite pen a hit ciu le a miu tong zo ding hi a ci. A yang hi bang a thahatna khat uh Kawl galkapten zong ahi ciang khat a koih pen tua amau Bengali i cih maw. Amau le amau bel Rohingya kici uh in a tuate tawh hi Arakan tat, Yakhai tatte pen a hite nih kisusak den kei ding cih pen SAC te i a sunsiah ding vua a koihsak hi na, a suksia lua a ong tat ding taktak uh bel Kawlte zong hi Kawlgam SAC ohsu in zong phal taktak lo ding e. Tua ciang hi teng gam khat piang dingin AA tawh Kachin tawh gam khat piang le zong a Zomite amau tawh kipawl a gam khat piang ding i ut diam cih khat zong a ngaihsut huai lai e. Kei bang a ut khol lo hi mai. Kei zong ut peuhmah tuan. Lem lo limlim ding tua sangin ah hi pi mah lamte pawl tawh pi thawng su sei dat hoih tak nei a nai ngan ia ia hoih tak kil zong i ta ding zong met huai zaw lam zong om zaw tham ding maw. En tua ciang AA bang Yakhai bang galkap tha zong hat cin ni maw zong man phial mah a hiang suak lotla ji amau le amau tuam din nuam ding hiam ci leng ding lo ding huai ve hite maw. Bang hang hiam ci leh tuam din lian le uh kum 10 sungah dena i gen Bengali ai kei le Rohingya ten a gam uh pen luah mang ding ai ve. Amau bek tuam din ta leh a tuam din hi leh a Kawlten zong lah huh nawn lo ding. Aih cianga hi khamul neite na a Yakhai gam sungah amau pung mahmah aih cianga maw a Yakhaite sang tam zo lian dingin tua cianga Yakhai ta dinga buaihuai mahmah ding cih pen Yakhai makaiten zong thei cianga Kawlgam paninah khuaithuat yi peuhmah ko ngaihsun kei ung ci a naingan yi tamaten gen cih taka gen maw. In tua ciang Bangladesh i cih pen a biakna uh khamul neite hin India ci leng la Hindu ai kei le Mizo gam tawh nesat teng a bang Christian ci ni maw. Tua bang hinah tua cianga a Kawlte tawh a kipawl lo bang hileh Kawlte Buddhist hi maw kaih cianga a limlima pen ahi a biakna vai le ziancimu a ziah mahmah Yakhaite pen Kawlte tawh kinah vawh zaw limlim, biakna kibang lian uh aih cianga maw. In tua ciang a ngeina uh zong pawlkhat kibang zaw limlim aih cianga Kawlgam pana amau a khuaithuat ding pen cikmah ngaihsun ngei lo a um kai ve Yakhaite in maw. Gal thu a hong hat ding bang amau i naingan yi lula chet luhen sanda khat bel om in cin ai zana khuaithuat yi lama amau manawh lo ding a khuaithuat ni ni ua pen a Yakhai gam pen minam dangte khut sunga kum 10 kum 20 sunga bel a tung ziau ding e. Nang zo vet lo ding maw. Tua dinmun hi lala um kaih cianga hi Yakhaite khawng Kachinte khawng tawh kipawla gam khat din ding cihte pawl bel bangcia sun mang a sen zong hi lo inah a naupang vai mahmah ngaihsutna maw naingan yi a tui khaw nei taktak ta ding ahi thei het lo ding thu khat hi cih tua gen nuam hang ei. Tua ih cianga hi Yakhaite khawng peuh muanga Kachinte khawng peuh muanga tawlan yi khawng i sep langlang sang aina ei le ei mah kimuangin a Zomi teng mah tawm taleng tam taleng maw ki-it liailiai in ma pang khawm ziau leng a man hi lele aina tua ding a thupi hi ziau phot tu laitak.